nè cứ chạ sáng từng tranh bị thực ca hơi chạ sáng hay chọc bà cứ sáng nó am đấy lỡ cho thao rồi cho lại vậy bà Magellan ta thu na nhìn này và thả bay gì cho bà Magellan về bay gì hay không Magellan về chất buôn lịt về bay lịt cho những phần lắm chẳng bà kịch bà dương kịch tới mà lịt tha mà lịt màn mà lịt bay phòn mà lịt bay phòn chiền và yeah của ấy bay rìa dân hạt bay rìa về về mầm ơn pì chẳng bay lít về buồn phòn chẳng về bay lít chiền nó hả chất buôn lít anh chẳng ta bay phòn để bà gì bay phòn chiền này nàng bà nơi này mà ok chẳng sang nơi am đấy cho thao cái cho sang nơi dục mai cho thao nơi nhà nó nè สู่ស្ដីអ្នករាល់គ្នាបាទស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូថ្មីហើយវីដេអូថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំលើកប្រធានបទនិយាយពីទូរស័ព្ទបាទនិយាយពីទូរស័ព្ទ can do like almost everything អូខេអញ្ចឹងមុននឹងចូលទៅដល់វីដេអូក៏សូមអបអរសាទរទៅដល់ creator ស្រុកខ្មែរយើងបាទដែល YouTube បានបើក ad បានបើក ឲ្យ មានពាណិជ្ជកម្មវិញក៏ដូចជាបើកឲ្យរលួយបានវិញបាទគឺថា very nice mentain congratulations all you guys ហើយមួយទៀតគឺខ្ញុំធ្លាប់ឃើញ YouTuber មួយចំនួនគឺបានបោះបង់នៅពេលដែល YouTube បិទມັນឲ្យរលុយតែឥឡូវគឺគាត់បានវិលត្រឡប់មកវិញហើយហើយជាពិសេសគឺ Bro KA បាទគឺថា he's coming back បាទអូខេ so yeah ចឹង video ថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំចង់និយាយពី mobile phone បាទ mobile phone can do almost everything បាទទូជាអ្នកទាំងអស់គ្នា អត់មាន computer អត់មាន camera អ្នកទាំងអស់គ្នាមានត្រឹមទូរស័ព្ទដៃ អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើបានសឹងតែគ្រប់យ៉ាង អូខេ មូលហេតុដែលបាទខ្ញុំធ្វើវីដេអូនឹងឡើងគឺដោយសារតែខ្ញុំចង់លើកទឹកចិត្តទៅដល់ គ្នាយើង អ្នកណាក៏ដោយដែលគាត់ចង់ធ្វើវីដេអូធ្វើ YouTube បាទគឺ បើសិនជាគាត់អត់មានលទ្ធភាពទិញកាមេរ៉ាឬក៏ទិញកុំព្យូទ័រអីទេ អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាមានត្រឹមទូរស័ព្ទដៃគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើបានហើយ បាទអញ្ចឹងខ្ញុំចង់លើកទឹកចិត្តឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើជាមួយអ្វីដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាមានសិន បាទហើយជារួមជាក់ស្ដែងគឺសូម្បីតែខ្ញុំទោះជាខ្ញុំមានកាមេរ៉ាមានអីក៏ដោយ ក៏ភាគច្រើនក៏ខ្ញុំធ្វើនៅលើទូរស័ព្ទដៃដែរ ដូចជាវីដេអូ vlog ដូចជា reaction something like that and now ឥឡូវហ្នឹងអ្វីដែលខ្ញុំចូលចិត្ត edit ខ្លាំងមែនតើគឺខ្ញុំចូលចិត្ត edit video នៅលើទូរស័ព្ទដៃ បាទគឺស្រួលមែនតើ ហើយខ្ញុំអាចយកវាទៅ everywhere ហើយខ្ញុំអាចដូចថានៅពេលដែលខ្ញុំកាត់តវីដេអូ នៅពេលដែលខ្ញុំកាត់តវីដេអូ ខ្ញុំពួងតាកាត់តសម្រាប់តែខ្ញុំលពល ខ្ញុំត្រូវdo something ខ្ញុំត្រូវមើលកូន ខ្ញុំត្រូវអី ខ្ញុំ just stop ខ្ញុំគ្រាន់តែ lock phone ហើយ ខ្ញុំទៅធ្វើអ្វីដែលខ្ញុំធ្វើនឹងសិនទៅ ហើយនៅពេលដែលខ្ញុំត្រឡប់មកវិញ គឺខ្ញុំអាចedit តទៀត ហើយខ្ញុំអាចedit គេងក៏បាន អង្គុយក៏បាន បាទផ្ដេកផ្ដួលមិនក៏បាន កន្លាប់ក៏បាន អីក៏បាន គឺថា ស្រួលមែនតើ គឺឥឡូវហ្នឹងគឺខ្ញុំ prefer edit វីដេអូនៅលើទូរស័ព្ទដៃជាង បាទគឺថាបើសិនជាខ្ញុំedit នៅ computer ខ្ញុំត្រូវចូលទៅក្នុង office របស់ខ្ញុំ ខ្ញុំត្រូវអង្គុយ គឺថាអង្គុយយូរចុកដៃចុកជើងចុកភ្នែកបាទអ្នកទាំងអស់គ្នានិយាយរួមទៅគុណសម្បត្តិដែលអេឌីតវីដេអូនៅលើទូរស័ព្ទគឺខ្ញុំចូលចិត្តខ្លាំងមែនតើខ្ញុំគឺខ្ញុំគិតថាខ្ញុំអាប់ខ្ញុំគិតថាខ្ញុំចូលចិត្តអេឌីតនៅលើទូរស័ព្ទច្រើនជាងបាទហើយមួយវិញទៀតស្រួលយកតាមខ្លួនយកទៅណាក៏បានអូខេអញ្ចឹងកាត់តវីដេអូនៅណាក៏បាន
ok nè đó cái này dễ đúng tới miền tu sát muối cứ phở ca ban trần mình tên bà cứ miền bây giờ tràn mình tên chẳng nè đó cái này miền tu sát nè đó cái này tục sự mẹp ai call lực tu sát cái call chỗ call tránh ai à phía xa phía mail bà check mơ exam xem xin lên internet check mơ qua miền information xem xin lên internet nè đó cái này đại chi creator nè đó cái này ai bật video tam tu sát bà thon video cắt to video hay nâng pop video cho tới lên YouTube tam tu sáp cứ tham ban chờn mình tên ai bản thân trên đó khi invest từ iPhone 14 đại tầm trên ní và bản thân trên đó khi trong upgrade nhôm recommend anh đó khi cua ta upgrade từ level pro và 14 pro rồi có pro max bản thân trên đó khi mình là tập tiếp phụ ấy vì update clang mình tên từ lời cùng tập tiếp camera cam ấy quality video quality picture so yeah chẳng thấm trong này thầm mà pon chieng cứ nét đó khi ban everything bà sân chieng nét đó khi trong này mà pon chieng tự tin camera cứ nét đó khi ban ta camera thì bà call ắt cả ắt ấy ắt cả ắt thử tình lên tình ấy bật thêm tiếp bà cứ spend a lot of money bên tai nét đó khi ban platform nâng vô mà phở cứ ban phở tại mà một tập pi một tuần thì với ắt chớn đôi chợ tu sạp thì bà hay bà nè đó khi miền tu sáp muối mà nâng miền camera phong miền computer phong hay nâng cái đôi chiếc kho tranh kho chô và check qua miền xin xin nè lơ bọn internet ấy xin xin chẳng tới bà cứ tha you full maintain ok bà nay play cho tè nhóm mà nè đó khi mở tè nè Amrit cái thứ trắng tè nè Amrit mở phía trên tiếp vấn đề mình thay anh miền là khu hết đấy và phía khu của miền này vấn đề chia lẽ là regular món chỉ tu tơ món cứ kê thơ chẳng thơ te là việc chẳng một kê và giật điện cái này chẳng tiếp chẳng là nụ te nhau mà nó bật thở này và lấy te kê tế và trấn này nó te nhóm là Camry công sát là vì một nắng và ok ai nè chật khang từ ta tinh tục và cái tinh tục giờ mà tục cho tục tôi thấy chẳng na bạn này cái giờ mà tục cho anh toàn ăn cho mà đón và ai buồn chăm mưa thật cái hai nhóm tới tôi cho ok nè đó cái này cái ta lại đặt te hai chân yeah nhóm chọn và cho video thầm phân nắng video bao nhóm miền tập phân nắng thì còn là nhóm chọn mau lực tất chất ao ở kia dương đại quạt chọn phơ video chọn bật video chọn bật cao khẩn thân và chọn nhóm lực tất chất ao ở phụ quạt phơ video tới phơ chỉ mua ở ngoài đại dương miền và miền tu sập đại miền a miền iPhone cái đó Android cái đó cứ dương tầm khăn ở ngoài đại tầm khăn cứ chia ca chạy lại bao dương và ở vậy đa tầm khán tha tao video bao giờ này vậy bị ấy miền bị giáo đòn nẹt na miền bị giáo đòn song cùng ăn miền bị giáo đòn nẹt mơ ăn kê cho chất mơ video dương ăn dương miền ở vậy chạy đồng lại từ kê bà ở vậy đa tầm khán nó cứ khẩn thận bao dương bà mình men tầm khán từ lơ ở vậy đại dương prà thì bà quality video vi tầm khán côn đập hiệp tầm lén có vi tầm khán đấy vận tải dương nó phải để dương toàn miền là tập hiếp dương para với để dương miền sân tử bà hay nó phải đại du tới cứ dương upgrade tam nâng chân tới bà hay yeah cứ đời xa ta lời nâng YouTube cô bảo vinh đá bảo ở dương hồ lui vinh đá nơi khnông sột mai dương chân vía bắt đầu cả ở giờ du bộ với bôn cái đôi chữ bon đại miền sầm tập hiếp cứ dương bật chân sầm tập hiếp dương tam rồi dạ ca chạy đồng lệ nơi không video tam rồi dạ video chẳng hạn chẳng vì lò đá nhung khinh sọc kế khăn thân creator sọc kế cứ chọn mình tên chọn clang mình tên ai sọc máy những kinh nơi miền cùng rệt và bên tai nhung khinh tham mà dạ lỡ cứ chọn này bên tai nhung chọn ở miền chọn chuyện năng tiệt và hay à quay được nhung chọn khinh một tiệt khinh nơi sọc kế nè ao ta bật tập hóa chân thôi đôi chia tủ sáp đôi chia camera đôi chia like action camera đôi chia drone đôi chia ấy quán là tha platform ấy chơi máu phim youtuber sau game mai load chơi máu nhóm mà load nhóm subscribe kia load là notification máu cứ tha review GoPro 11
review iPhone 14 Pro, 14 Plus, review DJI 3, review FPV drone Avara, Avara. ว่าอ่านอัธถะแหละว่าคือถ้าก่อนน่ะถ้าผลิตภัณฑ์ใหม่ไอ้มื้อเจิ้งมาเพิ่นคือถ้า YouTuber ตัวเก๋คือมียอมมารีวิวแต่ม่องไอ้ในสกฎหมายยังคือมันตอนอาจធ្វើบ้านโดยเก๋จังว่าคือខ្ញុំចង់ឃើញអញ្ចឹងមែនតើអញ្ចឹងឲ្យសកฎหมายយើងមានក្រុមហ៊ុនដែលគាត់ផ្ដល់នៅផលិតផលដើម្បីយកទៅរីវីវដើម្បីឲ្យចង់ឲ្យសកฎหมายយើង creator សកฎหมายយើងមានអ្នករីវីវផលិតផលច្រើនអញ្ចឹងណាបាទគឺយ៉ាល្អមែនតើអញ្ចឹងវាផ្ដល់ភាព ngay sửa tờ đoàn nhạc tính môn nâng có tính quạt mơ vì tổ dương tha ta vì là ô phở át vì cô tình át cũng ai tha môn nâng tính dương thờ xong ra chất ở chú ba loa chẳng á bố vì thay thay đại chẳng bà xin chí miên vì tổ review ấy chẳng chẳng tới cô dương là ô mà dạng đáy môn nâng dương tính ấy mùi. Ok, bà Nick chia ca lực tất chất bao nhiêu tất đó là nè group kia đã chẳng bật lật video, chẳng phơ video bà cô thể phơ tới, chấp đoàn phơ tới hay có xung ốc ốc xa tô tất đó là creator thuộc mai dưỡng đại YouTube bàn bà monetization bà gà rô lôi bàn bà chẳng không bằng bà ca nơi khẳng thân đừng ốc nha bật lật video bàn chẳng đừng ốc nha. Ok, ốc con khai mà tên và gà tâm nào tôi sẽ nào video mùi ní bà. I hope you like it. And I'll see you guys in the next video. Peace.